Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Mga tugang sa pangaran po ninyo, Director Mar de la Cruz. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Welcome po sa programang Aramon Nyato. Kita mo na magribahan sa loob po nagkape ng minutos. Mga tugang na may importante pinaglakawan sa tuya tabi na News Director. Kaya Aramon Tatulos. Ang mga pangyayari po sa tuyang kapalibutan, kasabay ko pala sa Technical Department si Ronald Baldo. Sa newsroom, ang sa tuyang mga pag-iriba dyan, si Shara, si Nicole, si Jenny. Padagos ang hanap nin mga bareta sa lado nasyonal sin sa lado lokal. Ngayon po kitang 11 o'clock nin morning sa programang Aramon Nyato. Aramon Nyato. Aramon Nyato. Sa DCGB. Bueno, report. Hali po dyan sa luwas. Kay ba mga tugang si Angel, Baby Mostasa. Baby Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa kaya mga paraan tabang. Sa mga tugang kapang nga bareta, pangaturugan mo yan ang Jail Management and Technology People. Particular na ni Regional Director, Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, na mas magdakol na mga person deprived of liberty na makaka-enroll as in mga katapos isang sindaan na sa laog ka na. Inian na pahayag VP Henry ni RD Ricamora, matapos na kasubanggi, ibuhon as in ipresenta niya ang naging accomplishmento ka na siya ang mag-asuminira sa pwesto bilang Regional Director kan Mayo 2024. Sinabi ni Rocamora, maugma siya nga i-anunsyo na poon kan siya ang magtukaw bilang pamayo kan PJMP, zero is A, paan kabilugan na 3,921 mga person deprived of liberty sa manibaybang pasilidad sa Bicol Region. Nasa 10,901 man ang napalibre at inaibalyo sa manibaybang pasilidad para mabawasan ang congestion sa manibaybang facility. May facility development sa tabang kan manibaybang mga LGUs at stakeholders sa 21 mga jail facilities ang deklaradong drug-free matapos na ikasaangan nasa 21,000 sobra na mga Greyhound operation as in 100% kan mga personnel ninda ang negatibo sa impluensya ng illegal na droga. Ginawa ni doon ni Rocamora na pigisiguro ninda na lamang PDL ang interesado at implikado na makapagpadagos ng sa inang pag-adal ang kung sa ilang 100% VP Henry, 27 ang mga nakagraduara sa elementarya, may tangkaro sa junior high school, 137 sa senior high school as in 700 sa 23 naman ang beneficiaryo kan alternative learning system. Sinabi ni Rocamora na padagos na sa ilang pagtinguan na mas madagdagan ang mga programa as in service ninda na ipagtatangro sa mga PDL para may handa man sinda sa pagbabalik sa komunidad oras na matapos ang sa inda nga sentensya. Dangugon kabiti ang kabsangkan pahayag ni RD Rocamora. Sa ating mga PDL at sa kanilang pamilya, huwag po kayong mag-alala. Kami po sa BJMP, kami po ang bahala sa inyong mga mahal sa buhay. Umasa po kayo na habang sila ay nasa BJMP, patuloy naming pag-iibayuhin para po sila ay mabigyan ng sapat na kakayanan, sapat na skills upang magamit po nila sa kanilang paglabas para po makapiling po sila. Gani makata si direktora di. Oo. Medyo may pagkamakata si madam. Okay.
So, yan, VP Henry. Pero ang mga ibang- Jimmy, Angel, as of now, manggura nun ang kwan, manggura nun ang gari budget per day kang mga PDL ta, na-mention duman. Day po, VP, na mention Mm. duman ko na perang budget ka na kad PDL sa Mm. pagkakaunin ta o aldaw. Oh, tayo baga, so mga, ang mga under baga kan BJMP, so city and municipal jail, di ba? Ang provincial jail, under kan mga provincial government. Yan, actually, yan ako nalibong. Natalo tuloy sinabay sa provincial jail. Ang sinabay sa na dyan, so under the law. Nasa batas bagay yan. Di ba? Apo. Okay. Ingapot ko, VP, kung magkano ang budget. Siguro, pag-abot kang aldaw na. So, pag-assume ka ng bagong regional director, di ba may bago? Aday man, VP. Aday man. Ito, so, activity ko kasabanggi, culminating activity siya kanika 34th anniversary kan PJMP. And bisita to director po ninda. Ayon. Okay. Sige, makuan man niya. Pag may mga pagkakataon, ihapot man kung manggura no na. Yeah, okay. Apo, VP. So, yan, VP, ang mga dugang tapang informasyon halik sa luwas sa in-town sa DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Yan tabi ang latest na mga pangyayari. Hali po dyan sa satuya na palibot. May kinaraman po mga tugang dyan sa sitwasyon kan sa tuyang mga PDL. Hindi ko aram kung manggura no nangon yan, mga tugang ang kwan, manggura no nangon yan ang, ano ini ipod ka yan, ang budget per day kan kada PDL. Pero ang deko lang na kukuha pa, siguro kay pontang mag-research kung nata, ang deko lang na kukuha pa, hanggang sa ngunyan, ang provincial jail baga, nasa iraram iyan mga tugang kan provincial government. Kaya nga ni ang warden dyan, pig-appoint kan gobernador. No? Ang ano yan, ang mga city and municipal jail, yutabi mga tugang ang nasa kuha, nasa iraram yan kang BJMP. Yan, ha? Yan ang saro sa mga, di ko alam kung ano ang logic, ha? Sa likod mga tugang kang sinabi ng bagay. Kaya, pag may mga arugaan, ang mga PDL, tabi, ang nagmamanihar kayan, iyo po mga tugang an, probinsya, ang kada lokal na gobyerno na naka-assign para dyan. Okay? Bueno, sige. Di oras natin, 11 minutes na lang bago po mag-11. 11 minutes. Pumpiang 11. Pumpiang 11 pala. 11 bago mag-11. Yan. Iyo tabi yan ang ano yan ang mga latest na mga pangyayari diyan po mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Alright, o di sige. Mga tugang sumay mga gusto ipaabot tabi diyan ng mga concerns, mga problema sa palibot, pwede man tabi ka mo nag-upload sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Pwede po niya to na mag-ibon kipaagi kung ano man po ang pwede niya itong matabang para po mga tugang sa sinabi ng katoyohan. Ha? Kaya susatuya tabi ng mga travelers dyan na nakatutok sa 106.9 WGB. As in po sa tuyang 729 kHz, maray na aga, tabi sa Indogabos. Okay, sandali lang tamay text digdig. Okay na kita? O bueno. So concern dyan sa kwan, concern tabi dyan sa Rawis, dyan ko na kay Angel alas 3 pipakwan, pipapot ko na lang kay Angel Todod alas 3, duman tabi sa tuya na, ano yan, sa tuya tabi na programa. Ano, nag-follow up siya duman, tayo dyan sa Rawis, mga tugang ki mga areas, na, ano yan, na, ano nga po kay niyo, na may mga poste. Di ko masabutan kung ang poste ang dati databi Ronald, ang kontador nasa itaas kang poste. Habang naghahaloy sa poste, yao na sa baba. Tang sabi ni Angel, so mga daga-dapig, pipil apan, sigan lang kung kandaga, sigan baba kang poste. Yan tabi ang ilingon ta, ha? Yan tabi ang, yan hapon, abangan nindo ta.
Pigibilog tabi ni Angel, mga tugang ang bilog na ang bilog na istorya, may kinaraman diyan. Naltero tabi o kinagkaduwa sana. May bisita lang ako tabing madali na altero tabi o kinagkaduwa sana. Tero tabi o kikuan. Tawan mo mga duwa sana na medyo horala baki diit. So ibalong gayon baka pwede ha. May naghanap lang sa madalion sa baba. Madalagan lang tabi ako sa baba ha. Kung Sandali lang po. ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Sige, ini po si Henry M. Sa pangaran po mga tugang ni Mardela. Yan, nadigdi po sa inyong programang Aramon Yato, 6 minutes na lang, alas 6 na po na pagka aga. Alas 11 na, ninaga, digdi po sa tuya na programa. Sandali lang, tagarimay ko ang kita digdi. Good afternoon po, Henry. Good morning po, Henry M. Good to hear you, yaong kapalan sa radyo. Iyo po, salamaton tabi Good morning nga pala kay Madam Sally Manuel. Yan, kasaba guhali ako duman sa Reynaldos, Reynaldos tabi. Diyan sa Washington Drive, kang Legazpi City. Alright, now, araw ka ini mga kapingki, mga paraan tabay sa programang Aramon Yato, So, Diocese kan Legazpi, igwatabi sindaki concert dinner for a cause, no? Kaya nagtutubang po kami kayo ni baka po igwa kamo diyang interesado kamo na magbakal kan ticket. Igwa po sinagigibo na fine dining tabi. Ini po na fine dining na ini. Baka ubalansa na siya ng essence niya mga tugang is to join the fine dining activity. Pero ang essence po digdi, iyo po kung paano kita makatabang sa mga seminarista na nag-eskwela po ngunyan sa satuyang diocese. No? Kung paano once na nagbakal ka kan ticket na ang kantidad 5,000 pesos, tabi, bako man ito na ngaya,
Also, fine dining, relaxation, entertainment, yan po duman. Pero ang pinaka-essence po kay ni, kung paano po kita makatabang para po mga tugang sa satuyang mga seminarista, sa tuya tabing mga estudyante kan panal, ano yan, ano nga na po kayan? Panal seminary. Tapos yan po na eskwelahan, dyan mga tugang sa Mater Salutis Seminary, dyan po mga tugang sa, ano yan, sa sa Sipi, Daraga Albay. Kaya, ang sa tuya, tabi na pakiuron, baka po interesado ka mo na makatabang lamang kamo, makabaka lamang kamo kisarong ticket po para digdi sa dinner na ini for a cause. Tabangan tapuan sa tuyang diocese ta. Nagaparadiit na sana. Nagaparadiit na sana mga tugang ang kwan ang sa tuya tabi na mga seminarista. I mean, dakol lang gusto mag-eskwela. Gusto sabi ko. Dakol tabi an gusto mag-eskwela. Ang problema lang tabi mga tugang ano yan? Ang problema lang siyempre, so pang maintenance ka ang tabi. So, panggasto ka iyan, mga tugang, sa senta. Ang seminarist, ang mag-eskwela po dyan seminaryo, gabos po yan mga tugang in-house. Dahil man po, pa nag-seminaryo ka, dahil man po iyan dahil man tabi nakakuan yan, dahil man iyan uli-uli araw ka nag-eskwela kita, naka-in-house po yan. Kaya medyo magasto po talaga ang pag-eskwela sa seminaryo. Hello? Manong Reg? Kaya, ma-sponsor good si Manong Reg. Kaya, kaya po, kung nagbakal ka ang ticket, giri ka man sana po, mga tuga. Ang abutan mo, saro ka sa mga benefactor. Hello? Saro ka po sa mga benefactor, mga tugang kan mga seminarista. And uday mo aram na, sa mga maabot na baka nakatindog dyan mga tugang sampangan kang altar na nagmimisa, baka saro po sa natabangan ta. Tasubnaw talaga, kulang mga tugang kibudget para dyan sa seminaryo. Dako lang gustong magseminaryo, kaya lang, yung ito, mga tugang, kulang mga tugang ang kakayahan kanibang mga parents. Kaya baga pag nag-ireskwlang padi, nagahanap iyan mga tugang kikwa, nagahanap iyan ki mga benefactor. Ngunyan, kung nagkuang kang benefactor, nagbakal ka ining ticket na ini kan diocese, saro automatic po, saro ka sa mga benefactor kang nag-eskwela dyan sa seminaryo. Tulo ang gagastusan pa lang ka ini paduman kang kwarta. Si Manong Reg, tulan apudan tabi Manong abutan tabi Manong Reg kang kwarta palan. Ang primero, digdi sa Panal, sa Tabaco City, dyan tabi. Kadua, sa Mater Salutis Seminary, anikatulo po, duman tabi sa Formation House sa Naga City. Yan. Kaya tulo yan. Kaya kung baka po interesado ka mo, ikaw kami digdiki number na pwedeng padarahan kan sa endong bakal ticket o apodan po nindo ako, tego tabi ako diding obligasyon na parte man kan sa kuyang pagtabang sa tuya tabing diocese, no? Ngani na makadako lamang kita sa mga seminarista, tama tabi Manong Reg. Manong Reggie. Tama tabi ang ano yan, di ba? Dako na kung kamidbid na mga parent na nagpa-eskwela sa pagpadi. Di man talaga, unless na ang tao, maya manununon. Kailan kung maya manununon, naman minalaog talaga dyan kidirekta seminaryo. Ibang piga pa eskwelahan, ngaya business course, etc. Ay pipa-eskwelahan, tabi, ninda. Pag nakalaog ka man dyan, mahal ang maintenance. Mahal ang maintenance, tabi. Nag-star ka dyan. Kapag naka-star ka dyan, tabi sa seminaryo, sa pagkaon, sisira, so kuryente, so tubig, bayad sa mga professors na bako man sa loob ng iba, mga laiko. Arog tabi kaya ng sitwasyon. Kaya po, baka pwede nindong matabangan
ang kausa tabing ini. Tabi ano? Yan tabi. Kung kamo tabi interesado, magapod lang po kamo. I-text po nindo ako ta. Ang gigibuhon mi tabi kung like kamo makadigdi. Hatod mi po sa indo. Basta digdi sa na po sa Daraga in Legazpi. Taba ka manong Reggie kung may magbakal sa koy. Atod mga tabi sa Katanduanes. Digdi man sana po. Digdi sana. Daraga Legazpi. Kaya tabing dalaganon kan sa Moyang Mobile. Okay? Ayala sunsin na palan. Mga tugang masunod na tabi ang programa kang DTI. Hindi po sa tuyang istasyon sa DCGB. Sa pangaran po ni Mardela. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. po. Salamat. Goodbye. Maray na aga sa Endaga Boss. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio.